rahimna wa inna ta'alim wa ta'alim wa tadzakur wa tadkir wa nafa wa intifa wa ibadah wa istighfar wa al-haqa wa tamasuki bi kitabillah wa tamasuk bi sunnati rasulih wa da'wata wa dalalata al-khair ittiba marudhatillah wa kufihi wa ta'awudi wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratil Imam Syekh Muhammad Nawawi Banten wa ila hadratil Imam Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman bin Abu Bakar As-Suyuti wa ila hadratil Umar bin Abdul Manan wa ila hadratil Basuki Akram wa ila hadratil Mustafa Masrur wa ila hadratil Muhammad Sulaiman wa ila hadratil Profesor Adam wa ila hadratil Ibn Bawan wa ila hadratil Mustafa Mustafa wa ila hadratil Ahmad Baydawi Samsuri wa Muhammad As-Salih wa Syafil Baru lana kubulipun jamaah yang hadir wonten di majelis Syekhul Lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ngasanipun para jamaah sedaya, para yang sami rawuh, para bapak ibu hadirin hadirat yang kawula mulyakaken, mugi kula sampun sedaya tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah wonten kesempatan ijeng punika kita sedaya tasih dipun paringi kathah sanget kenikmatan arupi nikmat iman, nikmat Islam, keadaan sehat walafiat, panjang umur, saged gambil anggenipun hadir malih wonten ing majelis ilmu wonten ing Masjid Abdus Salam menika. Monggo minangka raos syukur kita atas sedaya nikmat ingkang sampun kita raosaken, inggih menika kita maos hamdalah secara sareng alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Barang yang sami rawuh para bapak para ibu ingkang kawula mulyakaken, mboten keraos alhamdulillah kita sampun masuk wonten sanebetipun bulan Sya'ban. Mboten meleh 1 bulan lagi kita bakal kepanggih bulan suci Ramadan. Alhamdulillah. Mungkin sesuatu kita tansah dipun paringi panjang umur, sehat walafiat kepanggih bulan suci Ramadan. Kanthi keadaan ingkang sae, ibadah nggih ayem tentrem. Bulan Sya'ban niku nggih bulan pintunipun menuju bulan suci Ramadan. Atus Rajab menawi mulai Rajab ngoten niku Kanjeng Nabi berdoa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Menawi bulan Rajab niku wonten peristiwa ingkang menakjubkan nggih menika Isra Mi'raj Kanjeng Rasul dalam waktu 1 malam. Mengatakan waktu cepat, tidak sampai 1 malam, cepat sekali. Dan bulan Sya'ban itu wonten peristiwa-peristiwa, di antaranipun nggih menika peristiwa
rumiyin Rasulullah menika dipun paringi mukjizat saged membelah bulan. Nyata terlihat oleh para sahabat. Pada waktu bulan Sya'ban terjadi, peristiwa tersebut terjadi pada bulan Sya'ban. Ikuti diabadikan wonten ing Al-Qur'an, iqtarabati sa'atu wa musyaqqal qamar. Al-Qur'an telah dekat masa itu dan rembulan terbelah menjadi dua. Berarti kafir Quraisy rumiyin niku ingin kertos mukjizatipun Kanjeng Rasul sing tertinggal mata. Ingin kertos. Jenengane ketutup atine nggih mboten purun. Pun kertos wonten mukjizatipun Kanjeng Rasul secara mata melihat, tapi tiyangipun bikan hidayah ketutup atinipun nggih pun boten saged nampi. Terus kata termasuk tiang-tiang sing ngertos bagaimana Rasulullah niku terus pundi akhlakipun, bahkan mukjizatipun ngertos wonten niku boten menjamin tiang kalau menika nggih bakal pikan hidayah saking Allah dan berusaha orang tersebut untuk menjemput hidayah. Nah, boten berusaha menjemput hidayah, boten diparingi hidayah insyaallah nggih boten masuk Islam, boten yakin. Terus tiang sing dekat dengan Rasulullah nggih wonten sing boten beriman, kados Abu Jahal tasih masuk keluarga niku Rasulullah, pamanipun niku. Terus napa niku tidak menjamin seorang niku dengan dekatnya suatu kebaikan terus jadi orang baik kalau tidak ada niat untuk menuju pada kebaikan tersebut, ya Allah boten bantu. Abu Jahal pun boten ada niat untuk mengikuti agama Rasulullah. Aku ngertos, saya tahu bahwa Muhammad orang yang jujur, saya tahu agamanya pun benar, mengakui, tapi karena gengsi, masa saya ini ibarat dari segi kekerabatan itu lebih tua dari Muhammad, langsung mengikuti Muhammad. Nah, ini karena sifat gengsi itulah Allah betul menunjukkan hidayah. Jadi hidayah itu dijemput sebenarnya. Mereka itu ingin menjemput hidayah apa enggak? Kalau ingin menjemput hidayah, ditolong oleh Allah. Kalau sudah tidak mau menjemput hidayah, tidak menuju pada hidayahnya Allah, ya betul ditolong. Bukannya Allah menakdirkan orang Abu Jahal ini kafir, tidak beriman, kalau tidak. Abu Jahal tidak berniat untuk menjemput hidayah. Jadi pada dasarnya ya Allah menunjukkan hidayah. Jadi tidak menjamin orang dekat dengan Rasulullah terus zaman rumiyin akan beriman kata semuanya. Kan'an putranipun Nabi Nuh beriman. Jadi tidak terus saya selalu seumur masih hidup zaman Rasulullah masih saya jadi oleh para beriman, tidak menjamin. Kemudian sekarang kita itu sekarang saat ini menebalkan keimanan kita. Terus peristiwa Sya'ban itu diantara pun mau disebutkan terbelahnya bulan menjadi dua. Yang kafir pun Rasulullah itu menampakkan mukjizatnya dan bisa dilihat oleh mata. Saya itu Allah memaringi wahyu kepada Nabi untuk mengarahkan tangannya pada bulan jadi dua digeser dengan Rasulullah. Itu terjadi pada bulan Sya'ban. Nomor kali termasuk peristiwa pemindahan kiblatipun umat Islam. Kiblat Islam. Rumiyin pernah kiblatipun wonten ing Baitul Maqdis Palestina. Terus dipindah dening Allah untuk menuju pada Mekah. Ini Ka'bah. Ini terjadi pada bulan Sya'ban. Diabadikan wonten ing Quran, qad nara taqalluba wajhika fis sama' fala nuwalliyannaka qiblatan tarduha. Itu sekali. Ini qad nara, sungguh kami melihat wajahmu menatap langit terus. Jadi Allah
Allah menyampaikan bahwa Rasulullah itu ketika sholat maupun itu mesti senantiasa melihat ke langit, mengharapkan wahyu turun agar sholatipun tiang muslim itu menghadap ke Mekah, menghadap ke Ka'bah. Ternyata apa? Rasa cintanipun Rasulullah, meskipun Rasulullah sampai di Madinah, tapi rasa cintanipun terhadap tanah kelahiranipun itu begitu besar. Berkeinginan agar sholatipun itu madhep teng Ka'bah. Menanti terus wahyu turun. Terus Allah menurunkan wahyu ini, qad nara taqalluba wajhika fis sama. Wajah kamu senantiasa menghadap ke langit. Fala nuwalliyannaka qiblatan tardaha, maka palingkanlah ke kiblat yang kamu ridhoi. Masyaallah. Masyaallah itu dawuh paling muka sholat kamu menghadap kiblat, terserah ibaratipun kan bahasanipun terserah kamu kiblat kamu yang kamu ridhoi mana ada pelaksana atas ridhoi Rasulullah. Jadi kiblat yang telah yang dikiblati orang muslim dalam sholat itu termasuk dari ridhoi Rasulullah. Jadi kalau betul yang sayangi dengan Allah, ya betul Allah betul ngendikan wonten. Kiblatan tarduha, atas kiblat yang kamu ridhoi. Kamu menghadap ke Mekah silakan. Walli wajhaka syatral masjidil haram, maka palingkanlah kamu ke arah Masjidil Haram. Jadi rumiyin wonten Baitul Maqdis. Mengenai wonten teng Madinah kanggo niku mate haji atau umroh utawi mengke nak saged haji atau umroh panjenengan sedaya. Amin. Dan itu mungkin wonten masjid kiblatain. Kiblat kalih. Terus tadi wonten kiblatain. Jadi mungkin wonten kiblat kalih sebagai bentuk mengenang sejarah wonten kiblat yang terjadi, pemindahan kiblat yang terjadi pada zaman Rasulullah di wonten di bulan Sya'ban, termasuk mulai peristiwa turunnya wahyu perintah untuk melakukan perintah untuk bersolawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Itu terjadi di bulan Sya'ban. Terus ahli mengingat-ingat daripada peristiwa-peristiwa semua penting bulan Sya'ban. Insyaallah berpegang mulai kita bakal kepanggil bulan suci Ramadan. Kita persiapkan dohir batin kita masuk wonten bulan Sya'ban, termasuk kata-kata berzikir marang Allah Subhanahu wa taala, mau istighfar, memperbaiki hubungan dengan Allah, hablum Allah, memperbaiki hubungan dengan sesama. Kita kata-kata mau istighfar, mau tasbih, termasuk fadilahipun mau tasbih didhawuhaken wonten ing kitab menika. Kanjeng Nabi dawuh, ma'alal ardi ora ana saking ma'alal ardi ora ana iku ngatasi bumi. Rajulun ta'i ana lanang yakulu kang ngucap sapa rajul la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Tidak ada seorang yang di bumi ini mengucapkan kalimat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah illa mufirat kejabatin ngapura apa dunuhu biro-biro dosane wong sing ngucap walau kanat senajan ono apa dosane ku mithla zabalil bahri kaya umruhe segoro. Meskipun toh dosanya begitu banyak seperti buih di lautan, tapi kalau dunia itu beristighfar kepada Allah, membaca tasbih kepada Allah dan mengucapkan lafaz tadi, Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunan kepada orang tersebut. Wa qala sallallahu alaihi wasallam subhanallah kamilafat subhanallah itu nisful mizan, separuh timbangan amal. Walhamdulillah ukamilafat
lafat alhamdulillah iku mil'ul mizan ngobai jalanan aman. Wallahu akbar utawi Allahu akbar iku mithlus samawati ngobai langit wal ardi lan bumi. Wala ilaha illallah tai lafat la ilaha illallah laisa dunaha sitrun ora tutup tidak ada penghalang wala hijabulan wala hijabulan ora hijab aling-aling hatta takhlasa singgo sampai ila rabbiha maring pangerane wong sing ngucap kalimat walau Nabi dawuh subhanallah niku separuh daripada timbangan amal. Dan kadang-kadang subhanallah ini masya Allah saged membantu anggenipun ngaboti amal kebaikan ketika besok ditimbang wonten ing timbangan amal. Walhamdulillah iku milkul mizan. Lafaz alhamdulillah bentuk syukur kepada Allah niku saged ngebaki timbangan amal. Nah, Allahu akbar itu ibarat ganjaranipun memenuhi daripada langit dan bumi. Wala ilaha illallah dan la ilaha illallah itu ketika seseorang mengucapkan la ilaha illallah tidak ada penghalang yang lafaz tersebut insya Allah sampai kepada Tuhannya. Artinya pasti diterima oleh Allah, salah satu amal kebaikan yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena tidak ada sitrun wala hijabun, tidak ada penghalang, tidak ada tutup, tidak ada penghalang sampainya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, panjenengan Nabi dawuh, man utawi sapa wong iku halala maca tahlil la ilaha illallah niatan kelawan 100 wa sab'ala maca tasbih sapa wong niatan kelawan 100 wa kabbara maca takbir sapa wong fa innahu mungko satemene wong ku khairun fa innahu mungko satemene wong sing ngucap wau iku khairun luwih apik min asyri qabin tinimbang 10 budak ya iku kang merdeka sapa wong ing 10 budak wasabi badanatin lan pitu untuk badannya yang akan nyembelih sapa ing pitu. Jadi itu perbandingan seseorang sing senantiasa maos kalimat la ilaha illallah dan kalimat tasbih sebanyak 100, kalimat takbir sebanyak 100 niku bandinganipun niku luwih apik daripada seseorang sing merdekake 10 budak dan berkorban 7 unta badana. Dan ini perbandingan kelanten makomipun atau kedudukanipun yang semua ngoten niku tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kalimat kita mengucap kalimat tasbih niku ganjaran kados ngoten niku masyaallah agama Islam niku maringi kakasangat pintu kebaikan bagi pemeluknya. Kalau mengucap mawon ya, mengucap modal cangkem. Nah, napa niku ngapunten. Tiyang sing kagungan harta, saged modal dengan harta. Seorang sing dari segi finansial lemah, saged modal dengan ucapan, artinipun apa. Niki wonten setunggalipun hadis Rasulullah yang miskin niku matur marang Rasulullah, yang sugih niku penak kanjeng Nabi. Lho penak napa? Saged napa-napa sedekah ibadahipun disami kali kula. Ibadahe sami, tapi enten prosipun niku saged sedekah lan kita kudu saged sedekah kanjeng Nabi. Saged sedekah akan boten kagungan kanjeng Nabi terus dawuh. Lho, apa to aku ora pernah ngajari awakmu kabeh. Ketika seorang baca tasbih 33 kali, baca takbir 33 kali, baca hamdalah alhamdulillah 33 kali setelah sholat, niku ganjaranipun kados tiyang sing sedekah. Ganjaranipun kados tiyang sedekah. Seneng. Kalau niku terus balik oleh para Rasulullah. Lho napa mboten? Lha pripun jenengan ngaturi ngendikan kados wau. Terus yang suka bisa ngamalkan pripun. Ya wis bagiane dhewe-dhewe. Tapi
intinya pun Allah niku pasti mempertimbangkan amal kebaikan seorang. Tidak ada amal kebaikan yang sia-sia. Yang penting apa terus Allah niku ngertos tingkatanipun ganjaranipun untuk orang yang melakukan amal niku ngertos. Jadi yang penting lakukan terus. Nah niki. Jadi tidak ada sebuah kebaikan yang tersia-sia. Kados napa salah Pak kan sanjangina napa nek kados wau nggih mau takdir dikabulkan kula dalipun mboten sakta niku dados lan kedah dan yang budamel semua menapa kegiatan sanes niku pripun ya sak mampunipun sementing maos niku niku mboten wajib sementing melakukan amal niku Allah niku kebaikan itu tidak akan sia-sia kebaikan tidak akan sia-sia kalau saudara namun sakit berapa ribu mawon, 2.000 mungkin kotak betul apa? Allah tidak memandang banyak dan sedikitnya, tapi ketulusan dalam beramal. Dan pasti kebaikan itu tidak akan sia-sia. Amal kebaikan yang telah dilakukan seorang hamba tidak akan sia-sia. Meskipun toh seumpami sing dipun paringi niku nganyelke mboten bares, ya mboten apa-apa. Pasti Allah yang bares. Ketika kita melakukan sesuatu kebaikan kepada orang lain, bertegur sapa kepada orang lain, itu kalau suruh menampakkan kebaikan kepada orang lain, kebaikan kepada orang lain, tujuannya apik, tapi orang yang dituju niku mboten sae, tidak membalas kebaikan, Allah yang balas kebaikan kita. Masalah kebaikan niku Allah Subhanahu wa taala balas. Itu ketika kita niku maca tasbih, pokoknya maca tasbih maca sholawat, maca zikiran. Qala sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wong bukola dawuh ngucap sapa wong subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim marratan kelawan sepindah wahidatan kang siji. Siapa yang mengucap kalimat tauhid satu kali kata monggo nyatet sapa Allah insyaallah lahu kedhi wong mi'ata alfi hasanatan ing 100.000 kebaikan wa mahalan menghapus sapa wong anhu saking wong mahalan menghapus sapa Allah anhu saking wong mi'ata alfi sayiatin ing 100.000 keburukan warofa'an ngangkat sapa Allah lalu wong sing ngucap mi'ata alfi darajatin ing 1000 derajat. Alhamdulillah. Terus niki dawuhe wonten setunggalipun hadis meneh man sabbaha fi duburi kulli sholatin al-ghadati sinten sing maos tasbih fi duburi kulli sholatin ghadati ing dalem sakwise saben-saben salat pagi subuh mi'ata tasbihatin kelawan 100 tasbihan wa halalan tahlil maus la ilaha illallah mi'ata tahlilatin ing 100 tahlilan la ilaha illallah 100 gufiro monggo den ngapura lan kudu mau apa dunuh pira-pira dosane mau walau kana senajan ana apa dosa bumi lazabadil bahri sepadane umruke segara ta ibu-ibu segara. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man utai sapa niku qala ucap sapa subhanallah ing lafaz subhanallah tanah tarat moko padha gugur anhu saking lafaz subhanallah antara tarat moko gugurake anhu saking wong sing ngucap subhanallah al-khotoya yang piro-piro kesalahan wa dunubu tapi piro-piro dosa iku kama tanah tarot kan gugur apa auraku syajari itu kama tanah tarot kaya oleh gugur apa auraku syajari piro-piro godongi wit utawi godongi pohon. Jadi ketika seorang baca subhanallah niku menggugurkan dosa-dosa kesalahanipun yang berhubungan dengan Allah dan dosa-dosanya sing gugur seperti gugurnya pohon-pohon, gugurnya daun dari pohon-pohon. Wa qala sallallahu alaihi wasallam
manutan sapa kula ngucap sapa wong subhanallah rabbil azim gurisat mongkoten den tandurake lahu wong biasa tek lapas subhanallah apa syajaratun wit buah-buahan fil jannati ing dalem surga. Sinten sing mau subhana rabbiyal azim iki sering panjenengan mau pas salat. Jadi salat niku nggih termasuk yang diungkapkan dalam doa-doa salat niku sangat ageng faedahipun. Mulane diperhatosaken meskipun toh sifatnya sunnah diperhatosaken. Ada mau subhana rabbiyal azim nanti pas sudah rukuk sunnah. Subhana rabbiyal azim sunnah terus sholat terus cepat. Kemudian mungkin pas sudah terawih. Nah, paling tidak mau dua pun satu kali dan tumanina. Ampun super jet, ampun cepet-cepetan terawih pun. Tumanina yang dimaus Fatihah wajib. Terus dua-duanya pun satu kali betul-betul mencari kecepatan. Tapi terawih maksud ibadah mencari kecepatan. Misalnya saya sepuh-sepuh. Kita terus nopo sesuai dengan ketentuan yang ada dalam sholat. Mau Fatihah, arwah satu, mau Fatihah. Kemarin pun beratasakan. Wausan wonten ten sholat itu kata sangat manfaatipun. Maksud ini subhana rabbil azim wa bihamdi itu saged Allah akan menanamkan buah di surga. Dona tanaman di surga meskipun tanaman yang begitu menikmat. Nah, ning bumi ning apa dunia belum tentu. Artinya dunia niku tanamannya niku ya ketika sudah kiamat ya rusak. Tapi tembung bahasa menanamkan buah di surga dan buah yang ila mesti ada abadan selawase pada wonten buah niku. Qala sallallahu alaihi wasallam man taisaba niku lan ngucap sapa wong subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maca tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Pas sudah sujud niku ghafara ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu wong wa adkhara lan mlebokake sapa Allah wong sing ngucap jannata ing surga sinten sing mau subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lha kok masuk surga iki? Kraton tiang sing mau niki meskipun tiang sing salat iku meskipun ngata-ngataken mau niki. Nah, pas sudah sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lah wong sujud wong mau niki meskipun ngata tiang sing kathah salatipun atosipun tiang sing mamlahi kewajiban salat. Nah, ini masuk ke surga. Wong napa niku ada keimanan jadi kalau gelem salat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kalimatani utawi kalimat loro khafifatani kang enteng karone ala lisani ngatasi lisan taqilatani kang abot karone fil mizani ing dalam timbangan amal habibatani kang den senengi karone kalimat loro ilang rahmani marang Allah kang sifat rahman subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Kanjeng Nabi dawuh kalimat dua yang ringan ketika diucapkan, berat ketika ditimbang. Dua kalimat yang disukai oleh si Allah yang bersifat Rahman niku kalimat subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Yang lesan di enteng kita ucapke. Mau kalimat subhanallah bihamdi subhanallahil azim enteng. Terus abot ketika besok ditimbang wonten timbangan amal. Terus kalimat ini disukai, disenangi, dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala kang sifat Rahman. Terus insyaallah tiyang sing ngata-ngataken tasbih niku benjang wonten ing yaumil kiamah pas wekdal timbangan amal itu ditimbang niku insyaallah saged membantu mengikuti amal kebaikan meskipun toh hanya ucapan seperti itu, tapi insyaallah mengikuti
mengikuti amal kebaikan. Kenapa kasratus tsawab, banyaknya ganjaran bagi orang yang mengucapkan kalimat tasbih. Kalimat tasbih sangat bantu, dan insya Allah sangat bantu menjadi penting timbangan amal. Ketika seorang itu ditimbang amalnya dalam keadaan tentu seadil-adilnya hisab, seadil-adilnya timbangan amal, orang tidak akan bisa aku sebutkan insya Allah yang berperan pada waktu itu. Maka yang bisa termasuk yang bisa ngebut-ngebut tinggi mada-madakan mau tasbih. Dan waktu kalau dibayani illatil namanya itu sakit ngeboti, intinya pun sakit ngeboti amal kalau mau ini mausan subhanallah wa bihamdi subhanallah gila hati. Tiada mau tahlil dikit tahlil insyaallah kita akan mau sedikit subhanallah bihamdi subhanallah azim, maha suci Allah, wa bihamdi, dan dengan pujian kepada Allah subhanallah azim, maha suci Allah yang agung. Mungkin kita sediakan sabika untuk taufik pertolongan sang Allah subhanahu wa ta'ala. Sakut jatuh sembah ingkang senang pikir para Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mungkin Allah senantiasa mengingat kepada kita, anak turun kita jatuh sangat turun ingkang soleh-soleha. Akhirnya kita tidak dipilih jatuh sampai ingkang husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dhakkirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwara al-ardha bi nuri syamsika abadan ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwara al-ardha bi nuri syamsika abadan ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bi tarki ma'asi wal munkarati abadan wa aqidana. Allahumma ja'alna al-sabra fi aydina wa la taj'alna fi qulubina. Allahumma ya Allah, subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.